bo dia, si ta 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 bo dia. Komo? Hoy ta comida. Ah, bon tarde, bon tarde, radio escuchanan di Voz di Boneiru. Nos ta den e programa di deporte un bia mas. Feliz tarde. Nos disculpa, nos a cai un tiki laat awe, pero nos stay. E programa ta bay door. Saludo pa Woti, saludo pa Erika Mercera y tambe portugues ah, Feliciano Piloto. E ta portugues tei, e ta buscando tur informacionnan pa loke ta trata de tormenta tropical cu nos ta sperando. Aki rato nos ta le tin mas informacion riba e parti ey. Pero awor ke nos ta bay ke parti di deporte y nos tin, nos ta bay mesora ya cu tiki tempo nos tin, nos tin Jonathan Martijn na liña. Nos ta bay cu Jonathan Martijn pa nos sa con e desaroyo ta cu e Pony League di e muchanan aya na Puerto Rico. Jonathan Martijn, feliz tardi pa bo. Feliz tardi Danny, feliz tardi tambe na bosan radio escuchanan di Deporte 94.7. Nos ta ei. Sí, conta nos, con a bay dianan ke weganan? Anto, ma comprende bosan ta saliendo awor aki tambe pa bay pa un otro partido bosan tin cu hunga we. Sí, nos ta preparando aki pa sali pa bai veld aki. E weganan anteayer nos a sali hunga e nos dos weganan. Nos a sali hunga kontra Puerto Rico uno ku Puerto Rico dos, kual ta Metsi tambe Ahoa ku ta e e dos ekiponan di kas di Puerto Rico. Ambos partido nos a perde nan ku score grandi. E muchanan ketu bai ta klimatisando, buskando manera pa pick up bek den den e sistema ku nos ta draai akinan na Puerto Rico. Kalor inmenso e parti merdia, solo ta kima. Muchu mas tantu ku lokual ku nos tin i bandanan. Anto pa kasualidat kaminda ku nos ta na Salinas aki ta meimei di seru nos ta. Dus e partinan ei ta un parti un tiki delikado pa nan. Despues nos a hunga kontra Panama, nos a pèrdè kontra Panama ku skor di nuebe pa seis. Tabata un partido, mi tin di bisa, bon bringá. Te den último entradanan nos a bin kai atras den partido, kaminda ku nos a pèrdè nuebe pa seis. Ayera nos a sòri di gana ekipo di Honduras ku skor di diestres diesdos. I awor aki nos ta pendiente pa bai hunga kontra e Puerto Rico unu, kual di kual nos a kabe papia ku e hóbennan awor ei, nos nos a ègt Hinka nan den un mental training ei, prepara nan mentalmente pa nos bai di partido ku tin awor aki. Gana e partido aki nos ta pasa straight final pa mañan. Ke men e motivashon ser ke hungadornan ta ei si, e kamin di keda tur kos ta bayendo bon ke muchanan si. Esei ta sigur Lenny, Renny, nos ta nos ta keda nos tin nos ta kedando den un bon luga. E ta e no ta un lugar luho, pero bon pa cual ta deporti deportistanan. Akinan mes nos tin tur cos dus. Akinan mes nos ta nos ta keda akinan, akinan mes tin e e restaurant pa e deportistanan. Tin su camponan olimpico tambe. Ainan mes nos a cana bay veld diescinco minuut asina nos a cana yega veld. Dus tur no tur tur cos eigenlijk ta bon akinan. Mi ta mi ta haya hopi bon. Simplemente nos tin bay pa haci trabao awor aki. Jonathan, aki nan nos ta wardando un depresion tropical cu tin cu pasa banda di nos islanan aki riba Boneiru. Djis aki rato. Con ta ke condicion tempo awe tardi pa e wega cu bosan tin cu hunga? Bon, nos a nos a caba haci oracion un rato pasa ayi, ke hobennan, caminda nan tambe por a pidi Dios pa proteha nos hendenan cu ta wardando nos na Bonaire ayi. Nos hendenan ku ta pendiente di nos, nan kada un a sòru di pidi bendishon pa nan famia. Ami tambe di mi parti a hasi orashon huntu ku nan, anto nan ta okey, nan ta nan ta awor aki nan mente ta ful den e partido ku nos tin di bai hunga. Nos a pasa riba strategianan di wega ku nos tin bai usa, pues. Den un palabra nos ta kla pa e semifinal ku tin awor aki. Ok, di nos parti nos ta desea bosan éxito p'e wega djawe tardi ku un viktoria bini den ban di Boneiru ya asina Boneiru por pasa p'e parti di sa semifinal of final pa asina tòg Final. ku nos por kue kopa i asina bin bèk Boneiru ku e kopa. Sigur sigur. Bon, ok, éxito n'e muchanan, kuminda e muchanan di nos parti i tur kos bon pa awe tardi. Danki, danki Renny. Ok, asina. Asina nos a kombersá ku Jonathan Martijn, nan ta na Puerto Rico pa e parti di Pony League di e U dieskuater nan, e kategoria di dieskuater aña ku ta nan ta hungando den e Serie del Caribe aya na Puerto Rico. Manera bo mes a tende, Boneiru den su dos promé partidonan nan a pèrdè kontra. Bo tin e number? No. No? Mi ta... Ok. Uh, sí, uh, manera nos sa, e equipo di Bonaire perde su dos primer encuentronan contra e teamnan di Puerto Rico, e dos seleccionnan di Puerto Rico y tambe na perde un de otro weganan, pero na gana um, equipo di Panama sí na gana 14, 13 pa 12. Asina toch na keda ku speransa ku si nan gana E wega di awe tardi, nan chèns di pasa pa bai e parti final tambe ta den man di Boneiru. Nos spera ku tur kos ta bai bon pa e hungadornan, e selekshon di Boneiru di Pony League ku ta na Puerto Rico. Nos ta bai wak ku nos por bai haña kontakto tambe ku Kumar Piar. Pa asina nos sa kon e desaroyonan ta, pa loke nos a komprendé ku e weganan di Pony League ku mester tuma lugá na Boneiru tambe a keda posponé debí na e mal tempu ku ta na kaminda. Laga nos chèk ku mi ta haña e number di Kumar Piar òf si Kumar mes ta skuchando nos e tambe por yama den studio pa duna nos informashon kon kon ta bai sigui ku e parti di e e E torneo di Pony League ku ta tuma lugá aki na Boneiru tambe. Nos check nos tin Kumar su numero a bai aki. Nos a tin e. Nos check. Nos wak. Nos ta purba pa mi ta mira el awor aki den mi telefòn mi ta purba na check. Ok si. No? No. Um, nos keda, si Kumar por tuma contacto cu nos, nos wak lo ta bon. Uh, cu nos por haña contacto cu Kumar Piar, si e ta scucha nos of si tin hende cu ta scuchando nos, cu tin contacto cu ne, pidi e por tuma contacto cu nos na studio, pa asina nos sa con ta para ke parti di e Serie del Caribe di Pony League cu mester tuma lugar na Boneiru. Kon nan ta bai sigui i kon nan ta bai hinka e parti aki den otro. Nos mira otro informashon ku nos por maneha pa bo tambe ta ku ayera tambe tabata tin un tremendo partido di futbòl ku a bai entre ekipo di Vitesse. Ku Young Boys ayera nan a hunga, e wiki nos no a logra na transmitiele debí na kompromisonan ku nos tabata tin kaba, mi mes tabata trahando ku nos no por a alkansá yega Rincon pa asina nos por a trese e partido ei tambe pa bosnan, pero. Nos a comprende si cu e wega keda empata, nos tin informacionnan di e wegi tambe pa bosnan cu ta bay entre ka bay entre ekipo di Vitesse y ekipo di Young Boys. E resultado tabata lo siguiente cu. E partido tabata a sali lo siguiente, Den e fecha di ayera e campeonato regular di FFB a bay entre Vitesse y Young Boys, un partido cu a mira un total di cuater gol ayera. Den e prome mitar ambos ekipo bringando pa e prome gol y ta Vitesse cu ta logra esaki na di diesun minuut gol diesun minuut, gol marca pa Nuni Todey. Na di diesnuebe minuut Briglemsley Pri Marta di Young Boys ta logra empatá e partido na unu i e skor aki tambe ta bai e partido ta bai sosegá pa asina despues den e di dos mitar Young Boys ta bai ariba na di 46 minuut ku gol di Briglensley Marta. Un bia mas ta hasi e partido dos pa unu. Na di 47 minuut tabata Joran Knot di Vitesse ta empatá e partido dos pa dos. Score final di e partido tabata 2-2. E referee ku a dirigí e partido tabata Casey Coffey. Un danki ta bai na tur e fanátikonan ku a paga pa mira e partido ai, kual tabata ta 80 hende grandi paga, 16 mucha a paga pa mira e wega ei. Bo tabata tin 60 òf mihó bisa 19 60 plus pa un gran total di 105 fanátiko ku a paga pa mira e partido entre ekipo di Vitesse i tambe di Young Boys. I tambe nos a komprondé ku e partido di awe ku mester wòrdu hungá, segun nos no ta erá, ta ekipo di Estrella mester hunga awe kontra Juventus. Nos nos wak segun nos a komprondé ku e partido di awe tambe a keda posponé. Sí, korekto. Estrella kontra Juventus a keda posponé pa awe nochi, ke men no tin partido di futbòl. Tur hende ta mira kon fe mainta ora nos a habri ku nos a habri awe di dia ku awaseru ta kai pasobra tin un depreshon tropikal te na e momentunan aki pariba di Boneiru ku ta bini den direkshon di Boneiru i mayoria aktividat a wòrdu pará pa en konekshon ku e depreshon tropikal aki ku lo pasa den nos área i lo bin ku bastante awaseru pa nos. E nos ta spera ku tur kos lo bai bon. Ku arashonnan prepará bosnan kosnan bon na kas. No mester drenta den pániko manera Feliciano ta den pániko. Feliciano, bo ta den pániko? No. Mi ta den nan lokura. Mira ke a lora riba kaya awe mane awe. Lokura, ta komo si fuera ku ta. No, bo. Sí, mane awe por ehèmpel Feliciano a lanta ya ayera den mardugá mañana mi ta bai trabou un ratu pa un buelo médiko. I mi a drumi un tiki, mi a lanta un tiki lat awe di mira basta awa. Noticia aki, noticia bai, noticia bini. Mi a cuminsa haci cierto preparacionnan na casa. Apesar mi a yega un tiki laat awe den studio, so mi no por a time e ora, mirando cu e weer ta cera, anto mi concentracion tabata ta di wak pida cosnan den cura e cas cu por bula bai. Asina, anto tambe prepara mi mes na cas tambe pa segun e comunicadonan ta drenta. Asina. Pero bo sa ke mi a ripara si, Feliciano? Ku ora ku tin un depreshon tropikal no, para ketu ekonomia ta drai na Boneiru. Tur kaminda. Tantu poko di tur hende ta yora ku tin sèn ku a bira karu ku kiko ku tur e konei para ketu. Mi a drenta e promé supermarket ku mi a drenta weta ta bashi bashi. Ke men tur ko den rèk a bai. Ke ni pan un ta tin na un kaminda ke men di hasta ora ku tin tormenta tropikal ekonomia ta drei riba e lugá aki. Shona esei ta djis un joke pero asina No, pero e no ta bon no, e no ta bon. Asina. Nos ta komprendé manera nos a bisa nos ta purbando na tòg wak ku nos por haña kontakto ku Kumar Piar Pa asina nos por duna bo informashon pa loke ta pone lika aki na Boneiru, ke weganan ka keda posponé i kon e kiko ta e plan B ku e organisashon tin en konekshon ku pone lik. Nos wak nos pasa riba deporte internashonal wak nos por kompartí ku bosnan tambe. Nos wak e wega beisbòlnan di Grandes Ligas ayera kon nan a desaroyá i tambe Por prome ke esei nos por duna bo tambe kon e standing di e e kampeonato di Boneiru tambe ta desaroyá pasobra tambe ta bastante interesante e standing tambe ta birando mirando ku Young Boys a empatá ayera ku nos ta tin e standing tambe lo nos pasa riba e standing prome nos bai ku beisbòl di liga grandi ayera Ke men ku empate djayera ekipo di Vitesse ta bai para ta keda na kabes anto ku 19 punto awor for di ocho partido. Nan ta falta un partido mas pa nan hunga. Nan tin seis ganá, un empatá i un pèrdí. Bon pa 19 punto. Un averahe di gol òf nan saldo di gol 25 gol na fabor, 16 kontra. Sigui pa Real Rincon ku tin shete wega hungá. Sinku viktoria, sero empate, dos derota i nan tin 15 punto. Kaminda ku nan tin un saldo di gol di plus 11. Total di 18 gol na fabor, shete kontra. Na di tres lugá nos tin Atletico Flamingo ku shete wega hungá tambe, sinku viktoria. Nan tin sero. Sero wega empatá, dos pèrdí, diesinku punto, un averahe di gol di plus shete, kaminda ku nan tin diestres gol na fabor, seis kontra, siguí pa ATC ku shete wega tambe hungá, nan tin tres wega ganá, dos empatá, dos pèrdí, diesun punto, saldo di gol ta sero i nan tin dies gol na fabor i dies kontra. Bo tin Uruguay ku tambe ku ta sigui na di sinku lugar ku shete wega hungá, tres viktoria, dos empate, dos derota, diesun punto, saldo di gol ta sero i i nos tin. Nan tin nuebe gol na fabor i nuebe kontra. Nos ta sigui ku Young Boys ku ta na di seis lugá ku shete wega tambe hungá, tres ganá. Bo sa mira no, nan tin tres ganá, dos empatá, ku nan wega ku nan empatá ayera i dos pèrdí, diesun gol na òf diesun punto, un saldo di gol negativo di min tres i dies gol na fabor, diestres kontra. Estrella ta na di shete Lugá ku shete wega un a, tres viktoria, un empate, tres derota. Nan tin dies punto i un saldo positivo di plus tres i diestres gol na fabor, dies kontra. Despues bo ta haña un Vespo ku ta na di ocho lugá ku shete gol na fabor, dos wega hungá, dos gol. Of dos empate, dos wega ganá, dos empate, tres derota. Nan tin ocho punto, un saldo di gol positivo di sinku i diesshete gol na fabor, diesdos kontra. Juventus, shete wega hungá, nan tin un viktoria, sero empate, seis derota. Seis derota y tres punto. Nan tin un saldo di gol negativo di diestres y seis gol na fabor, diesnuebe contra y den bom tin Renny Winklaar ariba Peru cu ocho wega hunga, cero gana, cero empata, ocho perdi y cero punto. Un saldo di gol negativo di diesnuebe, nan ta nuebe gol na fabor i binti ocho gol kontra. Esei ta loke ta para pa e standing di futbòl di Boneiru. Anto nos tin Kumar na liña, nos ban papia ku Kumar un ratu pa nos ban wak kon e desaroyonan ta kontinuá pa loke ta trata di nos Pony League. Nos wak, nos tin Kumar na liña? Kumar, si, pero bis'é, bis'é aktivá su mikrofon. Kumar, bo por a aktivá bo mikrofon? Ya asina nos por. Bon tardi, bon tardi. Nos, Kumar, un felis atardi. Nos komprendé ku e partidonan pa awe i e dianan siguiente a keda posponé. Korekto, asina nos a haña ya opdracht di OLB òf ya nos mandatarionan ku nos tin ku para tur aktividat pa awe i mañan. Di awor aki nos ta den espera. Ayer anochi nos a tin e kongresillo kaminda nos a sinta ku tur ekipo, nos a splika nan tambe e situashon. Antobra nos ta mirando ora aki si nos por ranka sali djabièrnè, nos a adaptá tur tur e asuntonan ku tin, tur e situashon nos a hasi nos adaptashonnan na nan. Anto si nos kuminsá djabièrnè pa tòg nos por tin nos Serie del Caribe pa nos kaba djadumingu. Pa boso keda tòg den e range di orario? Ta cumpli. E no ta bai pe horario, ta bai cu tin tene cuenta cu e equiponan tin cu bai bek nan paisnan, anto e afspraak ta pa djadomingo ta ultimo dia. Sowieso e ta bai bira un beknopte versie di Serie del Caribe, pero importante ta cu nos ta un gele, antobra nos a palabra cu un minimo di tu equipo mester un minimo di tres wega pa tog e inversion cu nan haci pa yega ta tin su balor of e toegevoegde waarde pa hasi e inversion ku nan hasi pa yega Boneiru. Ok, ke Mandy nos spera si tur kos kana bon i djabièrnè e weganan ta kuminsá pa kaba djadumingu. Korekto, muy probabel e weganan lo kuminsá djabièrnè mainta trempan bai kaba djadumingu mèrdia. Ok, bo tin mas informashon ku bo ke kompartí ku nos? Um, no, actualmente um, nada no a cambia, tur planes ta sigui mesun cos. Um, nos a caba di comprende, ja, na tur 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 malo tin su bon, den situacion cu um, mañan mañan m'a comprende, diabierna Santo Domingo lo yega ora, mirando cu nan no mester mas trempan, nan lo direct flight for di San Domingo, cu ta cumbini nan y nos tambe miho e ora ey. Ke men ora aki nos por conta cu San Domingo tambe ta sluit eraan sigur e ora ey, nos a bira shete ekipo, anto bra ya ta di warda, spera esaki um, spera e situacion cu por pasa mas lihe posibel y ya no sali barata for dje sin nada, sin un dolor di cabes of sin un verdriet na niun famia su curason. Pa nos por pa nos por bai enjoy e Serie del Caribe na fin di siman aki. Ok, bon. Uh, danki Kumar pa informacion cu nos haya. Nos ta keda den contacto. Ah, wel, bon. Danki pa boso interes tambe den cu Serie del Caribe y mundo di baseball. Ok. Esey tabata Kumar Piar tambe cu nos a conversa cune. Ya boso sa con e situacion ta londo di Pony League cu tin cu tuma lugar aki na Boneiru. E weganan ta bay programa pa djabierne. Y equiponan ta bay hunga tres partido, e ta gescheduled den momento asina aki. San Domingo tambe lo bay yega net na tempo tambe cu nan tambe por participa y asina toch nos haña e Serie del Caribe tuma lugar aki na Boneiru. Ya, laat nos keda pendiente cu tur cos lo cana bon durante di e depresion tropical cu ta pasa. Ya, asina nos ta goza di e Serie del Caribe aki na Boneiru tambe y tambe otro deportenan cu tin planea pa tuma luga. Asina ki nos ta bay cera tambe e programa tambe rapidamente. Keda scucha Voz di Boneiru pasobra Feliciano t'ey cada rato cu e noticianan pa rondó di e actividad di e depresion tropical cu nos tur ta sperando cu ta bini. Corda cuida eshonan. Un saludo pa Nochi tambe cu ya caba ta den studio. El Nochi! Cu tambe ta den studio caba e tin su programa awe normalmente scuche por ta tambe tin bon informacion. Cu? Awe cu nan nos bisa cu gezaghebber interino tambe. Ora cu Correcto, bo tin razon. Bo tin razon, gezag cu gezaghebber di Boneiru awor aki. E ta interino ora cu gezaghebber mes Tei. Kier menciona scucha paso ta bay tin informacionnan balioso y con tur cos lo bay cana awe tardi di parti di gobierno y tur instancianan cu ta envolvi den e calamiteit of nos bisa di e locualnan cu ta bay sosode awe tardi. Mi ta keda te aki, nos ta bay cu nos cancion di crioyo? No tin crioyo we, ke men di no awe nos. Secura hala pa awa pasa. Secura, no, no, no por corre cu, no por corre que laga awa aki cay un rato. Nos no tin mas tempo. Ayo, pero nos ta ahí den e dianan cu ta bin. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines in Zeng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin Zeng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba carretera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga deman di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi. I kuminda pa bestia ka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Músika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mesa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Músika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Músika Boneriano. Kas di Músika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I malas yu nam sa eet, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa, bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki ambo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes, e ta kushina mes, anto bo ya sa, bo ta kome te chupa dede, ora ta trata di Mike ku su karni, ku su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e Container ei loke ta Mister Sweeper la be limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Para te kieto ambo. Ladies and gentlemen. Let's get ready to rumble! Solo, solo. Pa motibu di mal tempu, ofisina prinsipal di web ta será te próksimo aviso. Web su departamento di interupshon ta keda alkansabel bintikuater shete via nuebe dos unu sinku, nobentidos diesinku. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta, merdia, atardi, anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 29 di juni, perdon, djarason, 28 di juni, perdon, falta dos dia ainda pa mi core cu juni, mi core cu nemoshi por a, kisas e mal tempo ta instiga mi pa mi core cu juni, mas lihe posibel mi bay pa caba. Nos tin un programa special awe de relaciona cu e tempo cu nos ta pasando aden y nos seca nos gezaghebber Nolly Juliana. Hopi a puntra mi dikon ami ta bisa gezaghebber interino, mi a bisa nan e ta interino ora Edison t'ei. Ora Edison no t'ei ta gezaghebber e ta. Punto. No tin otro manera no? Ta berdad. Figura bo ta interino ora. Asina e reglamento ta bisa. Si, si, si. Bon tardi, bon bini seca nos, Nolly. Danki Nochi y danki pa e oportunidad. Prome bia? Como. Bo ta pa, como gezaghebber bo ta pasa den. Sí, como den e funcion aki en berdad ta prome bia mi ta pasa den un un preparacion pa e mal tempo cu ta acercando nos, tin cu bisa pasando, ta pasando riba nos den momento aki, sí, prome bia. Prome bia. E ta un reto? Pa bo coordina, so abo trabou ta coordina, no? Sí, e ta, e ta sigur un reto den sentido cu e e planificacion bo ta di para tin un structura, anto e structura ey bo tin cu profundisa bo mes den dje, wak ken ta responsabel pa kico y wak ki rol abo como gezaghebber tin den e totalidad y un di e rolnan cu mi tin como gezaghebber ta di informa pueblo. Sòru pa tin na tur momento e trankilidat nesesario i mustra pueblo ke tambe tin su responsabilidat, pasobra no ta gobièrnu so mester yuda pa prepará un ke otro, pero ta nos tur huntu tin ku hasié pa asina evitá ku víktima òf lo tin dañonan na infrastruktura etcetera. Bo tin un ròl tambe, nos lo elaborá e segun ta bai, pa garantisá órden públiko i seguridat. Esei sí ta un órden di bo. Sí, Ento, e manera. trabajo basá riba conseho bo ta haña, pero eh, finalmente ta bo ta duna e decreto ku eh, orden público ta na peliger, seguridad ta peliger i bo tin ku tuma cierto decretonan. Korekto, bo tin, si bo wak bon den e Wolbes ta deskribí e tareanan, e shete tareanan òf funshonnan ku bo tin komo gezaghebber. I banda di esei bo tin ora di kalamidat, laga nos yama asina, òf krisis etsetera, bo tin un otro ròl tambe ta hunga, e ta bai tambe mas tantu un ròl di di implementashon, ehekushon, ante e otro ta mas tantu supervisá wak pa e kos tur kos kana manera debe ser. Anto bo tin ku purba Den bo funshon di wak pa bo kumpli ku e responsabilidatnan ku e lei ta duna bo pa bo kumpli dentro di dje. Ta p'esei tambe mi a usa e dianan aki pa informá pueblo mas optimal ku ta posibel pasobra ami ta kere fuertemente den duna informashon kaminda hendenan ta bira konsiente kiko ta nan ròl pa nan komprondé tambe kon nos struktura ta funshoná pasobra den demokrasia bo tin ku tene kuenta ku bo tin ku informá hende den un forma obyektivo pa ora ku e tuma su desishon e desishon tambe ku el a tuma ta kargá a base di un pensamentu. Anto sin mas bo ta yega Hasi kos pa loko? No. Tur kos ta deskribí i e kuadro tambe ta bon deskribí den lei i ta bo esun ku ta n'e momento ei den funshon e mester sòru pa tene su mes dentro di e kuadronan. Ok. Nunka, ami ta bisa semper futuro nos no sa kiko ta, pero semper nos por prepará pa futuro. Den e kaso di kalamidat ta meskos, nos no sa kiko naturalesa ta hasi, nos no por determiná nada. I tin un par di aspekto den den naturalesa ku semper ta kue nos, no di sorpresa, pero nan forma, ta mal tempu, orkan, siklon, hos, teremoto, tsunami, etsetera, ta kosnan ku Den e preparashon tin un struktura di di timeline kon bo ta prepará pa bo yega na e laga yam'é na e klimaks? Sí. Tin promé ku e periodo di orkan kuminsá, e periodo ta kuminsá di un di yüni te ku 30 di novèmber. Promé ku e periodo kuminsá bo ta kuminsá kaba aktivá E struktura ku tin. E struktura ta konsistí eigenlik di tres parti. E promé parti nos ta yama kopei, ta e gruponan ku ta laga nos yama nan operashonal. Bo tin despues e grupo di ESF, ku nan ta yama e gruponan ku ta prepará komo laga mi yama e grupo di trabou ku ta prepará e konsehonan pa finalmente den EBT. Bo ta tuma di tuma desishon. Eigenlijk bo ta, si bo mira den salí for di punto di sistemanan ku bo manehá algu, bo ta haña e werkgroep, e stuurgroep, e final ta e órgano ku bo tuma e desishon final. Ke men asina e proseso aki tambe ta hinká den otro i loke ku mi apresiá e dianan aki ta ku Tur hende ku mi a papia kuné, tur hende ku mi a sinta na mesa kuné, tur hende sa nan ròl hopi bon. Esei ta nifiká ku e sistema, unu, e ta in place i di dos, e sistema ta funshoná. Anto, pa mi tabata un momento di eksperensia pa wak kon e sistema ta funshoná. Pasobra hopi bia pará pafó por ta bo tin krítika, pero ora bo drenta den e sistema sa kon e ta funshoná, bo ta komprondé tambe Pakiko a organis'é di tal forma? Un di e institutonan ku ta perkurá pa e preparashon i tuma lugá na un manera strukturá, adekuá, apropiá, kouteloso, etsetera, tur loke tin, ta esunnan ku ta proveé datos. Den e kaso aki, ora di mal tempu, esun ku ta proveé datos ta KNMI. Korekto. Mi ta kuminsá mesora kuné. KNMI ta 9000 kilometer leu fi nos. Nos tin diferensia di tempu. E den den e fase awor aki, abo a mir'é awor aki, abo a eksperensi'é. E ta e ta doelmatig ke ta asina leu fi nos. Anto mi tin un pida mas ku mi mester pone pone aserka e komprondimentu di tempu den Karibe versus e tempu den Europa, un storm etcetera. E bunita den e structura ta cu ami ta haña ta cu bo ta bo tin KNMI, e tin e responsabilidad pa informa etcetera adelanta. Pero KNMI no ta para los riba su mes, e ta traha cu organisacionnan na Merca. E ta traha ku esunnan den region tambe. Anto ora bo ripará e diferensia entre e manera di suministrá informashon òf e kontenido di informashon ta práktikamente igual. Sí, sí ta bèrdat. Masha diferensia. Pa mi ta bai semper e informashon ku mi haña e ta obyektivo, sí òf nò. Mi por hasi bon uso di dje, sí òf nò. Un kos ora ta trata di kalamidat òf kambio di weer, Nos tur sa ku maske kuantu sientífiko òf kuantu modèl bo usa, semper naturalesa por sorprendé bo. Meskos ku a sosodé ku den kaso di ayera, ayera e informashonnan ku nos ta manehá ta duna di konosé ku e mal tempu lo yega serka nos di awe mèrdia ki Dios a sor bai ariba, ki men bai mas lat. Ora nos a lanta bo imagina tin pan ki nos a realisa ku ya kaba e tempo e e mal tempo ta riba e isla of pega ku e isla. Einan bo ripara kaba ku tin un diferensia di tempo. Awor e diferensia di tempo e bo ta por kalkul'é? No, pasobra bientu, temperatura di laman etc. Nos no tine den nos man. Ta e naturalesa ta determiná. I tin otro faktornan tambe ku ta determiná eigenlijk kua direkshon e ta bai, kua intensidat e ta haña etc. Dus esei mi a ripará ku loke nos tin ku hasi sali for loke ku tin i wak na kaminda kon e proseso ta desaroyá. Ok, pero bo ta mira si, laga mi pone asina aki, atrobe no pa pa critica ni pa break af nada, bo ta mira un momento dado loke bo ta trece ayera tardi dos or na informacion como Boneiru via di KNI ta bo fuente, anto bo tin bo isla ruman pega wanda bo di Corsou ya ta cuminsa anuncia codigo cora etcetera. Loke mi mi pregunta ta e diferencia Ta un diferencia normal? De lei pone, kisas mi tin un reforma mas skerpi. Nan dos tin contacto cu otro? Pa pa ta bo ta duna un informacion anto hende ta tende riba un otro canal. E e cu nan tin contacto cu otro e e contesta mi no sa. Mi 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 ta honesto mi no sa. Mi no sa hechos loke si cu mi sa ta cu e sistema cu nan ta usa no ta practica, no ta mesun cos. No ta mesun cos. No ta mesun cos. Por ehempel, nan ta usa sistema di di color, esei ta codico. Si, geel bay caba te na plus. Correcto. E tipico esney, den e sistema cu nos ta usa aki nanan, nos no conoce esey. Esey ta un diferencia caba. Diferencia, ok. Awor, dor cu nos ta rumannan di otro, hopi biaha bo ta tipara cu e informacion cu wordo ofrece, por ehempel, door nos islanan ruman, e por diferencia pasobra dor cu nan ta usa Un otro otro, modelo, otro, otro sistema, otro otro codico. codico, etcetera. Y esey ta escoho. Pero e no ta, e no ta haci influencia riba e e e peliger of e grado di peliger riba su mes? No, no, mi ta mira asina pasobra tur informacion cu nos por ricibi y cu lo ricibi nos ta averigua. Ke mende no ta cuestion cu bo ta sigui un liña so, bo ta wak rondó di bo tambe. Y bo tambe sali afó mira ki e wer ta haci. Correcto. Kico ta, kico ta pasando exactamente. Ora bo tin medionan di comunicacion mericano, etcetera, bo tin Weather Channel, awendia nos tin via internet, bo tin tur soort di cos. Y cada un bo ripara ta un tiki diferente. Sigur, sigur. Cada un ta interpreta e cos na nan propio manera. Pero un cos bo tin cu haci ta cu ora bo ta informa bo pueblo, bo tin sigui sigui riba un liña. No por ta asina cu bo ta bisa pueblo si wak esaki pero No, no, wak mi ta comprende. esaya. Ke men bo tin cu sòru pa e informacion yega e pueblo, pa e ta comprendible pa e pueblo, bo ta scoge pa un liña. Ok. Dicon mi haci e pregunta ei? Laat mi duna un ehempel pa bo, pa bo nos sigui, pasobra nos, despues nos ta bay, bay den situacion manera e ta. Un momento na Corsou ta dicidi, of dicidi, nan ta yega na e conclusion cu nan mester usa codigo cora. Basa riba e codigo cora tuma un cantidad di medida. Mi ta bisa cu nos mester tuma mesun medida, pero un di nan si a hala mi atencion, scol. Cu tabata un diferencia fundamental caminda abo ayera, Ta bisa, No, para warda rustig, nos ta tumando un desishon ku di skol ainda, warda awe yega. Anto, manera bo a bisa korektamente, anochi kos a kambia, ku meinta trempan bo mester haña bo ta bai radio, òf yama radio, whatever, bisa tende shonnan no bai skol, skol ta será. Hopi juffrouw di skol ta bisa bo, nan a yega skol, e ora nan a bisa nan bai kas bèk. Dus, e pregunta riba esei ta, Dikon e diferensia ta krea? Siendo ku e ruman bisa bo ta sera skol, no bisa bo ser sigui siegamente. Anto abo ta bisa, no, ainda mi ta kla pa sera skol. Wak, si bo si bo risibí e informashon pasobra ku e weer ta yega bo isla despues di djarason merdia. Korekto. Ta bisa ke skol por kuminsá. Te ku diodos or sigur. Te ku diodos or bo ta Sigur. Bo ta anunsiá por ehèmpel pa dies or ku por ehèmpel diodos or. Bai buska bo yunan. Bai buska yunan etsetera so e mayornan ta sali for e trabou tambe e ora ei. Oke. Ke men dikon pasobra enseñansa no ta un kos primordial pa desaroyo di e mucha. Bo no ta sa ke sin mas. for di skol siendo ku bo no ta sigur sigur ku eigenlijk e lo tin òf e weer lo presentá su mes mas promé etcetera. Dus ora ku nos a lanta awe mainta mira ku e weer ya kaba a yega serka nos ku ta nos tin yobida etcetera sierto kaminda nos a mira bastante plas di awa. Ora bisa, Hepa, akinan ta un kos distinto for loke nos a premirá, anto a base di esei bo tin tuma desishon nobo. Nan ta yama esei na hulandes voorschrijdend inzicht. Oké. I men e ora bo ta aktua. Bo ta aktua, oké. Oké, mi ta laga esei para, ta dis un mat hasié komo un sideline. Ki e situashon ta na e momento aki? Ki ta e informashon bo san tin pa ku e weer? Pa ku e weer e informashon ku nos tin ku e laga bisa e mal tempu no a pasa ainda bai laga e isla ku tin nos por verwagt djawor aki pa mas lat di awe tardi nos por verwagt algun bientu nos tin e ultimo informashon ta indiká ku e bientu lo no ta asina fuerte mas manera nos a pronostiká. Of manera e informacion cu nos ta dispone di dje y lo tin awacero. Sí, awacero ta su poquito. Sí, con cuanto awa lo cay exactamente ta hopi dificil pa duna na e momento aki. Indicacionnan cu nos tin, informacionnan cu nos tin, lo a cay di alrededor di 125 milimeter di awa, cual ta 12.5 centimeter di awa. Nos ta a prepará pa si e kantidat di awa ei kai en bèrdat riba e isla, bo ta prepará, ke men bo a limpia e roinan etsetera, bo a flush e sistema di tuberia bou di awa ku ta hiba e awa na e roi pa e awa bai laman etsetera. Dus bo a tuma medidanan pa evitá ku e awa ta keda para riba e isla i krea hopi molèster di awa. Yena saco cu santo etc. Tambe pa si acaso cas yena yena cu awa como ta yuda nan pa evita cu mas awa ta drenta nan cas. Dus tur e medidanan di precaucion bo ta tuma pa evita cu cosnan por sali fe man. Anto Un kos hopi importante den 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 kua aktividat ku ta i kua kalamidat òf krisis loke sea ku ta ta informashon pasobra i keda ripití. Soportá un hende ta skucha e programa di nochi pero e ideanan a trese sierto splikashon pero den e programa por ta na un otro emisora a trese otro informashon pero hende no sa. Kon distinguí nan? Kon distinguí e dos informashon? P'esei mi a bisa ora ei ta un liña bo tin ku sigui. Bo no por bisa esaki awor despues kambia kompletamente di direkshon òf di informashon. Bo tin sigui un liña pa bo mensahe yega. Anto ora ku e yega e mester ta obyektivo i e mester ta algu realístiko. Ke men ora ku e hende Skucha e mensahe, e mester forma den su mente, e mester forma un imágen. Anto segun dia ta bai e imágen ta haña kontenido. Bo ta keda dun'é gradualmente informashon pa e komprondé den e pakete total. Pasobra si bo no hasié den forma ei, ta nifiká ku nan ta bisa bon ke ta bira un sistema ad hoc. Anto e e e e hende no por bai komprondé mas kiko bo ke logra finalmente. No komprondé. Anto e bunita di e struktura aki ta ku ripará tambe ku ta tin un bosero final. Den e kaso aki ta e gezaghebber, e ta responsabel pa e parti òrdu públiko, e ta responsabel pa seguridat, e ta e bosero prinsipal ku tin ku sòru pa kada kambio di informashon òf kambio den situashon, e tin e obligashon di bai splika e komunidat pa asina e komunidat keda na altura di e último desaroyonan. Ok. Bo a bisa un kos hopi interesante ku mi ke hak riba dje ta e e imágen ku bo ta krea di e situashon. Mi tin un yu muhé ku a pasa masha hopi kos na Sint Maarten. Anto el a duna mi di splikashon, e ta un ku a bisa mi tene no balotá loke tabata biniendo. Anto el a bisa mi tin tres, pa nan tin tres fase, e kara di e sistema ku ta kana dilanti, e kurpa, des ora e sentro mes yega, sea ku ta orkan e ta òf no, i su rabu, loke ta bin su tras. Kiko tin riba Boneiru oki? E kara? E n'e momento aki e. E kara. Ke men pa. E e kaminda e kos ta kushi men no yega Boneiru. Si e no yega pasobra nos ta sinti e efekto di bientu. Ok. Nos no sinti esei komo tal. Nos a sintié si pero un poko leve pero nos no sintié den e grado. Ku el a wòrdu pronostiká. Ku el a wòrdu pronostiká. Ke men si nan bisa bo ku bo spera felisidat di bientu di nobenta kilometer pa ora. Nos no sinti Nos no sinti esei. No. Mi ta spera ku Dios protehá nos ku nos no ta haña esei tampoko. Ok. Pasobra si nos hañ'é e lo por hasi daño, mi ta bisa ke ta bai hasi no, e lo por hasi daño por ehèmpel na sierto kasnan òf konstrukshonnan débil. Ta posibel. Pero e por hasi otro tipo di daño tambe, por ehèmpel antèna pa transmití etcetera por basha abou òf por haña daño Palu por kai riba web. Korekto, palu por kai den kaminda, pali lus por basha abou ku nos no tin koriente etcetera pa un par di ora etcetera. Dus tur e kosnan ei bo ta purba moda di si algu sosodé kua akshon mi ta tuma i ken ta responsabel p'e, anto Kon e e teamwork mester ta? Pasobra no ta un hende of no ta un instancia. Ta un grupo di hende den colectividad ta traha hunto cu otro pa preveni cu lo tin daño. Y si es ora e sosode, con ta corigi mesora? Con ta corigi mesora? Pasobra. Ke mi awor ke bo bisa mi e cara ta na Boneiru. Si. Ki ora ta verwacht e curva? Na Corsou ta papia cu di shetor di anochi. Ami ta kere entre awor aki ku ku tres or na i nos por sinti algu mas di e efekto pasobra mi mes taba kore den outo mi ta bisa epa e bientu mes Donde ta? ku mi verwagt e no tei. Ni e bira en bira ainda tampoco. No, no. Ainda nos ta Noordoost pasat. Si, pero ke ta bai Noordoost pasat pero nos no tin ningun indikashon ke lo bira ègt bira un zuidwest of etcetera. Nos tin indikashon. Loke si mi mira a base di video ku por ehèmpel na kosta di sùit tin mas aktividat di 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 ola. Di ola. Esei si mi mira pero that's all. Mi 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 no sa mas loke kiko ta bai sosodé e próksimo tres kuater oranan mi no por antisipá. Abo no. KNMI tampoko. No por ta duna. KNMI si, paso kada nan ta duna kada ex kandidat di ora nan ta duna bo un update. Ok. Ken bo tin update por ehempel di diesunor, bo tin update di sinkor, dus nos ta wardando tambe e update a kirado di sinkor pa nos sa kon leu nos ta den e proseso aki, paso bo tin Laga mi se, nos por konsistí di un par di fase. Bo tin e fase preparatorio, pa prepará promé ku e mal tempu yega bo isla. Pero bo tin e parti ku nos yama despues opschalen. Ke men bo bai eskalá, p'esei nan prepará pa si algu sosodé, i despues ku e mal tempu pasa, bo tin deseskalá. Ke men bo tin ku Ruim op. Ruim op, pero tambe Pero tambe ta un plan. Si. Tambe ta un plan. Si. Anto den esaki tambe bo tin komuniká ku pueblo. Pasobra por ehèmpel spera ku Dios protehá nos ku nos no haña nos den e kosnan grave, pero nos tin molèsta di awa. Por ehèmpel un kaminda no ta asesibel mas. Bo mester kuinsa tuma akshon kontra bo drechi kaminda, ta ta si drechi ku asfalt òf drechi ku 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 greis etsetera. Dus bo tin ku prepará pa tur e tipo di fasenan, trayektonan ku bo por pasa den dje. I esei ta sosodé den e ESF? E ta sosodé den e ESF. Dan dan ta e grupo ku ta. Ku ta vigilá e situashon. Duna bo konseho pa finalmente bo tuma e desishon ku bo ta kere na e momento, na e momento ei ta e desishon korekto. Dikon? Por sosodé ku bo a tuma un desishon pero despues di dos dia mal tempu pasa bo ta bisa. E desishon ei por ta ta por ta otro. Ja. Pero bu, Enta como bo ta evalua? bu pensamentu, e huisio di e momento ei, e informashon ku ta disponé di dje na e momento ei ta bisa, No, butando tur kos bon den perspektiva, esaki ta e momento ei ta e mihó desishon. Mi ta komprendé, si. Awor, dus awor aki ba a, fe ayera bo ta, bo a duna algun hints kiko mester sosodé. Kon hende nan a komportá su mes riba esei? So mi ta bin riba unu di ku bo a usa di hamster, mi ta bin riba dje beki, pero kon bo a eksperensiá ku e e e atvertensianan ku bo a duna i e hintsnan ku bo a duna pa e kara? I tambe den espera ku e kurpa ta yega, kon e komunidat a respondé? Hopi reseptivo. Bo ta ripará ku si bo kore pafó awor aki na e momento aki bo ta mira hopi outo mas riba kaya. Ke mester ta nifiká ku e mensahe Di keda kas, por ehèmpel. Korekto. Si bo tin nada di hasi riba kaya, keda kas. Si bo no sali hasi koe kaweta, keda kas. Korekto, si. Bo ta ripará e mensahe a yega serka hendenan. E parti di hamsteren ke men bai para den rei na un supermarket kumpra mas tantu kos posibel òf bai na un pòmp di gasolin yena e tanki ku gasolin. I e juknan. Si. Esei ta algu ku e hende bo no por e ta komprondé bo mensahe pero pa su propio siguridat e ta bisa bo sa no laga mi no tuma riesgo laga mi tèn mi mi outo tòg òf laga mi kumpra un tiki mas kuminda tòg etsetera. Esei ta un responsabilidat di e hende. Rònt mundu ta asina ki bo ripará maske ku bo ta manda un mensahe bisende nan no bai hamster. Nan ta hasié tòg. Es mas, mi sa ku tin na Merka por ehèmpel ta hasi un gobièrnu ta hasi un oproep pa evakuá, sali for di e komunidat. Bai, no, ami ta keda. Korekto. Tin mi ta keda muri den mes. Korekto, esei, pero esei ta un eskoho. Responsabel di e mes hende, si. E ta gobièrnu no. Bo ta pidié, bo ta hasi un súplika na dje, un yamada, pero si e disidí, no, mi ta keda, ta mi propiedat, mi ta hasi loke ku mi ke, etsetera. Por, pero un kos ta importante, mi a atvertí. Ja. Mi a informá. Bo bai kant di stof e ta kemá bo. Juist, mi a supliká. Pero si bo ha algo a sosodé ku e persona, anto bo ta bisa sí, pero esei ta riba bo propio huisio bo a hasié. Anto esei tambe bo tin laga na e hende, pasobra Mi konosé hende tambe ta bisa bo, mi ta den mi kas, si mi tin muri, mi ta keda muri den e kas aki ku zim, ku kosnan batí, ta ei den mi tin keda, mi ta E ta manera e homber ku a muri ku el a bai pa e di ku por. Sí, anto. Kòrsou por ehèmpel a bin ku toke de keda. Sí, por ta mi, ya, pero esei ta ta kopi ta nan. Ta nan skol, sí, pero. Sí, pero Si tabata por ehèmpel un orkan, anto kategoria tres, kuater ke ku bientu, velosidat di bientu di 175 kilometer pa ora, ora mi ta por a kuminsá pensa den e direkshon. Pasobra Boneiru den pasado a kustumbrá haña, no haña hopi orkan, pero haña hopi awaseru si. I rabo di orkan. I rabo di orkan. Dus den esei mi ta bisa. Na e momento ki no ta necesario, pasobra ta ora cu bo bo pais, bo comunidad ta ta a sali laga bisa bo a ripara hey bo no por tene nan den control, bo ta bay cu cu cierto medidanan pisa asina. Nos gobierno actualmente nos nos por bisa cu Nos tin konfiansa den e komunidat ku ora nos hasi un yamada na nan ku nan ta skucha i mi ta hopi kontentu di opservá ku mi propio wowonan ku en bèrdat e pueblo ta skucha e mensahenan ku a ser emití ta pa su propio siguridat. Ok. E parti di noodwet tin dos aspekto, ta esun ku mi ta bisa di a mi toke de keda rei pa pa bo no ta riba kaya pa stroba trabounan etcetera, pero ta tin otro ku bo a kaba di menshoná awor e ku por ehèmpel ya nos ta den nos ta hasi propaganda pero un supermerkado a sera pasobra el a yen obligá so ta ta hamster ta tin a lo menos den e sentido e tabata duna impreshon ku tur hende ku bin kumpra tur kos. Den esei, mi haña un yamada bisa mi pa ora ku bo ta aki ku si bo por hasi apelashon ta eksistí un hamsterwet tambe tòg? Mi sa ku Boneiru, mi sa ku Boneiru, pero ta eksistí un hamsterwet den tempu di guera. Anto e inspirashon dje hende tabata bisa mi Si bo no hasié, si si yega un situashon si bo no hasié, e hende pober nunka lo yega na kumpra kuminda pasobra esun ku sèn ta bai den yena e garoshi yen yen bai kas kuné. Ta tin momento ora bo a skucha ku tin sierto supermerkadonan ku e nan a kuminsá basha riba dje, ku bisa hepa, bo mira potrèt ku rèknan a bira bashí. Ku e ta e ta ta bai den un un direkshon ku no ta bon? No, mi no mira asina na ningun momento. Por ta dor ku mi tin mi ta miembro tambe di Fundashon Voedselbank Boneiru. Sí. Nos a tuma e desishon tambe ku òf desishon nos a. Bo ta e sòru pa tin sierto reserva. Reserva, ok. Pasobra tur hende ta prepará, no ta nos so. Sí. Tin tin voedselbank ta prepará, pero tin Rode Kruis ta prepará. Ok. Men tin instansianan tambe ku ta prepará pa kualke krísis, kalke kalamidat Nan por supply esunnan sigur di menos recurso cu un pakete di cuminda. Como ehempel. Anto no ta pakete di cuminda so. Por ta tin pensa por ehempel na bruki, na paña, Sí, sí, tur cos. etcetera, No sapato. tur loke nan mester. Corecto. Ki men di tur hende ta na altura si acaso un situacion presenta cu mester di pakete, ayudo, etcetera, cu nan por Yuda, por ta nan por yuda pa un pakete di kuminda pa dos siman, pero pa un par di dia si, te ora ku e supermarketnan yena nan lachinan bek òf nan rèkinan bek ku produkto. Ok. Ke men no ta niun ora yega den momento mente pa bisa tende he pa supermerkado, nan mi duna ehèmpel, no bende dies saki suku ku nochi so, Pasobra no ali dai un saki suku kumpra. Na e pone asina. Esei mi ke men ku ku hamster. I tambe mi a trata na konstantemente e dianan aki feyera ku awe durante dia tambe pidi tur hende pa koperá ku otro. Nos ta un un pueblo ku gusta yuda, gusta koperá. Entonces por ta si abo tin di mas bo por duna esun ku tin ménos tambe un man yud'é. Anto Ta esei ta hasi tambe un pueblo grandi. Ta esei tambe ta mustra ki forsa bo tin den bo komunidat. Anto esei ami ta purba mas tantu ku ta posibel di focus riba e forsa, e kalidatnan ku bo tin. Komo komo komunidat. Komo komunidat hasi bon uso di dje. Ok. Mi tin un par di kos ku bo a trese tambe ku a hala mi atenshon ku mi di mi ta puntra bo e. Un di e puntonan ta yenamentu di Sakru Santu. Awor, mi ta bisa hopi bia den mi bida, eksperensia ta siña bo prepará pa e siguiente. Nunka un, mi ta abo, mi ta puntra e abo komo tal, pero dikon ta awe atrobe tin ku bole bisa bai yena Sakru Santu? Un por ta posibel ku sabiendo ku Saki Santu ta un manera pa hende pa wanta e flooding ku ta traha un un loods ku Saki Santu awe pa aki dos aña atrobe Sí, bo sa ku bo ta prepara yena Saki Santu a pone awor ki bo manda mi ku e Saki Santu yene ku santu muha mi sa mi sa mes unda mi ta bai ku e Saki Santu. Un Un, esaki ta un sugerencia. Sí, ta un sugerencia ta. Pa, pa den futuro pa sòru pa nos tin un, laga bisa, un lote sí. di saco di santo. Correcto, sí. Ami mester tin un par di aspecto sí mester tene cuenta cune. Hopi bia cu bo ta usa saco, sea ta saco di pita of saco di plastic of otro tipo di material, nos mester tene cuenta cu nos tin un, un weer akinan di solo cu e saco ey no ta bay, e ta garna, e no ta bay hopi tempo. Ke men di Por ta un aña, ta net e periodo e por e por wanta. I ta kosnan ku den futuro mester pensa riba dje ku ta yena por ehèmpel kuatroshen, sinkoshen òf mas saku adelantá i warda nan un kaminda den fresku. Pasobra dor ku e e material di pita ei òf e plèstik ta desolvé, e ta kai for i otro. Anto. Waste te ora, Sí. bo a destruí kapital si mester. Korekto. Pero bunita ta tambe ku ora ku mi hasi un yamada na komunidat pa yuda ku asuntu di santu ku saku, Ku mesora tiene reakshoná. Ta korekto. Un crusher a bisa. Te ku Jodosor bin yena. Te ku Jodosor nos a bota santo disponibel. Un otro persona ta bel ta bisa ami ke bota mi outo disponibel pa kore Pa transportá, si. E repartí e sakunan. Dus esei tambe ta e forsa di bo komunidat, no? Ku e alto mandatario ta hasi un apelashon riba su komunidat i e komunidat ta reakshoná den un forma positivo i rápido. Ok. Anto, pero e idea en bèrdat Pa sugerí, pa prepará pa next one. Pa next one ta un bon idea. Dos, dos, eigenlijk un par di kompania di utilidat ku ta, nan ta bisa, mi ta bisa na peliger, pero tin ku tene kuenta kuné ta provishon di koriente, provishon di awa, den e kaso di komunikashon tambe, kon nan, nan tambe natural ta prepará, esei mi ta duda den nan. Ki ora nan ta drenta den akshon den sentido ku nan mester bo outoridat pa por ehèmpel kòrta koriente? Òf ta un kos ku nan ta hasi outónomo riba nan mes? Outónomo. Por ehèmpel, A surgi por ehempel un kortsluit un kaminda, ami no tin e knowledge, e konosementu pa bisa oye e momento ku mi tin kòrta e koriente. Pero esunnan ku a yega mira e situashon i tin eksperensia i konosementu a bisa ey e solushon mas mihó ki ta kòrta koriente. E men e kompanianan Nan ta outónomo riba nan mes pa tuma desishon foral ku ta trata kos ku ta nan responsabilidat operashonal. Pa loke ta e e aserkamentu integral ora tin kalamidat, eseinan nos ta tuma desishon huntu. Ke men e ta na e mesa di trese informashon i duna splikashon pa nos haña sa ku tur hende ta ready and steady and go pa nos por bai. Einan nan por ta haña e informashon ku ta bisa nos ta hasi pregunta, nan ta duna di konosé djeleu ei nos ta, kiko nos falta, kiko nos ta bezig kuné na e momento ei. Anto Den e interkambio di informashon ei ami komo esun ku ta e Chief in command. Si, ami ora e ta skucha prepará mi mes pasobra ta ami ta e bosero. Kòrda bo nan ta ekspertonan riba diferente área. Anto einan mi ta haña mi informashon tambe pa mi suministrá komunidat e informashon korekto. Awa. Koriente mi ta kere ku nos por biba sin dje un par di dia, pero awa. Ki ki garantia nos tin pa un kantidat di tempu si ègt kos ta serio ku nos tin awa pa bebe na Boneiru? Si, a a supliká na hendenan na kas pa Yena. Yena bòt di awa na kas, pa asina e tankinan di reserva tambe e kantidat di awa baha ku por traha awa pa yena e tankinan bèk pa asina bo tin un reserva pa algun dia. Ki reserva nos tin? Shete dia? Mi no sa for kabes, no. Mi no sa. Echo si ta ku tin reserva. Bo no ta puntra nada den? No, mi no a bai puntra kuantu dia pa simpel echo Ku segun nos kalkulashon, nos opservashon, ku nos ta verwagt ku kos di un pa dos dia e weer lo tin influensia riba e nos isla. Dus si e tabata, por ehèmpel, bisa nos a tene kuenta ku tres, kuater dia, esei nos ta papiando di algu kompletamente otro. Un otro grupo den nos komunidat ku ta wòrdu afektá ta nos hendenan ku biba kanti kosta. Un bia mas ta imponé asina. I manera bo a bisa ta insidental, ta dos dia, tres dia, pero konosiendo bo, bo ta hende ku ta mira tambe mas leu. Loke pasa awe òf loke ta pasando awe ta un voorbode ku Clima ta cambiando y cu nos por spera den lese den proximo 50 aña mas di e tipo di cosnan y kisas no esaki so siman pasa a tene dos teremoto na Anguilla di 5.4 den nos region. Dus tin mas cos cu nos tin cu bay verwacht cu e clima aki ta bay cambia. Sigur sigur. Kico nos ta haciendo? Core bin hunto ora di e cos ta bisa? Ami ta kere cu na Boneiru tambe si bo mira investigacionnan cu a ser haci door di diferente instancianan, por ehempel Universidad di Wageningen etcetera, pero e ministerio di. EZK? No, no EZK. Di clima? Di clima. Jette? LNV tambe. LNV, si. LNV tambe haci cierto investigacion. Ora bo lesa e rapport nei, eiden tambe ta indica cu nos ta bay sinti efectonan di global warming. Si. Efectonan cu nos lo bay sinti ta cu e awa di laman lo subi. Ke men loke cu ta tera actualmente por bay cay bou di awa. Esey ta uno. Di dos, nos por haya cu nos refnan ta bay muri pa motibo di bleaching. Awa ta demasiado cayente. E refnan no por resistí e temperatura ei, nan lo muri. Di tres ta ku ora ku bo e temperatura subi, ta asina aki tambe ku ora di forma nubia, foral ora di tempestat, por bai sosodé ku nos ta bai haña nos ku mas mal tempu, manera ta pasa den e kaso ku den nos direkshon. Tambe lo trese di awo isla sekura ku ora awa yobe, foral manera awor aki den ku nos ta pasando, tormenta ta pasa riba nos, e ta bai ku e tera fértil parti ariba ku nan ta yama erosi, e ta kita e tera fértil bai kuné deposit'é den laman. Anto ta nifiká ku dia pa dia. bo superfisio ta bira mas seku. Ménos fértil. Ménos fértil, pero tambe ménos mata ta krese. Korekto, ménos vegetashon. Korekto. Oké, ke men nos tin ku wak tambe usa esaki ta e ta sosodé awoki, pero nos mester para ketu despues otro mañan. No, ami ta kere ku nos mester mira esaki komo un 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 wake up call, kaminda awor padelante nos mester tene mas kuenta, mas preparashon i idea ku nos a dilanti, por ehèmpel oe Ovi Santu mester paga tinu k'esei ora ku ta koba pa saka materialnan pa konstrukshon riba nos isla, ku mester bai tene kuenta k'esei tambe. Tur kos tin di haber ku otro. Ke men nos por mira kosnan lòs for di otro. Kambio di klima tin influensha riba hopi aspekto di bo isla. Oké. Un di áreanan vulnerabel di nos isla ta nos kosta sùit. Eigenlijk kore yega ta bani wèp. Bo bisa si tin si bin sùitwèst. Kiko a bisa e hendenan ei pa hasi? Evakuá? No, loke e atvertensia ku a manda ayera i awe na esnan ku ta biba na Kosta Sùit, dus di airport bai te Lak, pasobra nos ta papiando aki di un área hopi plat, un área plano. Anto kiko esei ta nifiká? Ku un oumento di ola. Oumento di ola ta nifiká ku e panchinan di salu òf e área por bai bou di awa. Ta nifiká ora ei tin pèrdida pasobra bo no tin produkshon mas di salu, pero tin mas daño. E por hasi daño por ehèmpel na e neishinan di flamingo. E por hasi daño tambe na por ehèmpel molinanan ku ta ei, e gemalonan ta ei pa pòmp awa di laman. Dus nos mester ta alerta. I den e próksimo añanan por sosodé ku un parti di e isla lo bai keda permanente boi awa. Anto nos tin ku bisendenan tene kuenta ku parti sùit ta mas vulnerabel ku parti nòrt pa motibu di haltura. Anto bisendenan si bo ta sinti bo no safe den e área ei, Preferiblemente sali for di área, laga e tempestat pasa i despues bai bèk e área. I sòru pa ora bo no ta den área, pa bo kosnan sí ta safe. Komprendé bo. Ke mende si bo tin pa biba, por ehèmpel, bo tin un kas di dos piso, anto di pa bai por ehèmpel na e piso number unu, Ei den bo of na e piso mas ariba, einan bo buta bo bibienda, bo bibienda, bo meubilair, etc. Ma komprende. Pa bo proteha bo mes. Pa bo proteha bo mes. Prome nos kontesta esei mi ta daba e pregunta aki pa bo pa bo medita riba dje. Un otro grupo ku nos ta preokupa p'e ta nos piskadónan, boto pará mará den kant den nos haf kinan. Kiko a pasa ku nan? Kiko tin ku hasi ku nan? Oyente bo ta na liña. Si bon tardi. Wada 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 mi nos subi. Oyente bo ta na liña. Sorry, sorry, papia di nobo. Hallo, sí, awor? Sí. Bon, tende, di Cristian. Um, loke como que trece dilanti, no, escuchando Nolly te momento cu el a sali pa duna informacion como nos mandatario, mi tin cu bisa Nolly, Masha masha bon mes loke bo ta. Bo ta un homber ku tin konosementu i ku tin un diplomasia pa trese kosnan hopi hopi bon den danki. I awe bo a mira huntu ku Nochi ku tin konosementu tambe, mi ta haña e forma ku boso ta trese kos dilanti aki ta esun di mas mihó kaminda ku bo ta papia e realidat pero den un forma ku konvinshon ku konosementu di outoridat. Pasobra esai mas e falta di dje hopi den pasado di hendenan ku ta responsabel promé pa duna informashon na nan pueblo no tabata tin. Den esaki bo ta demostrá un outoridat ku bo ta papia kuné, anto esai a pone ku e pueblo ki a skucha i reakshoná tambe. Pasobra normal nos tur sa ku nos tur ta purba ser sabí, bo ta sabiendo todo, pero e informashonnan ta bon. Mi ta contento cu esey. Sigui duna nan asina ey, anto tin un punto cu mi ta completamente di acuerdo cu boso, ta cu nos sistema di naturalesa, un cos cu no a sa hopi bia mi ta papia cune over di e sistema climatico, pasobra ta causa cu mes ta studia di ames, no awor ki hopi tempo, e asunto di horcannan cu temponan, e cosnan cu boso ta trece dilanti ey, Un ta cuenta por si acaso. No, e cosnan un tempo nan lo sosode. Solamente nos no sa cuando ni como, pero nan lo sucede un dia. Pero hopi bia ta nos falta mes como sernan humano cu ta haciendo daño na naturalesa. Nos mester biba di naturalesa, nos mester proteha nos mes di naturalesa. So nos no cuida naturalesa, so naturalesa ta dicidi ki ora e ta actua o e ta laga e actua. Nos ta tunda sugerencia, nos ta cosa, pero nos ta usa palabra bunita tambe. Nos ta hende ta proponé, pero Dios ta disponé. Danki, mi ta keda te aki. Sí. Nos tin un hende fe Hulanda. Sion, papia bo. Aló, Sion, bo ta skuchando? Aló, bo ta tende mi? Sí, ami ta tende, abo ta tende nos? Ok, bon, mi ta tende bosnan bon bon, pero mi ta papia despues boso Dal bai, papia bo. Bon tardi nochi, bon tardi Nolly, aki ku Sion Yanga. Ami sa duna pabien na mandatario, pero mi tin ku bisa, mi a volg e rueda di prensa di ayera foi na Hulanda aki, mi tin ku bisa ta un un leadership ku e afgelopen añanan aki mi no a mira nunka na Boneiru. Noi ta papia sin arogansia, komo un lider ta duna informashon na su pueblo, rustig, en ta laga e pueblo den un paniko, kual ta algo ku mi mester respetá. Mi tin masha rèspèt mes pa Nolly Oleana den e banda ei. Mi tin dos pregunta. Uno. Mi ta mi ta scroll den Facebook, naturalmente niun decision cu bo tuma nunca bo bo haci tur hende contento cune, pero un cos cu mi a ripara ta cu hopi hende na Boneiru ka experiencia cosnan hopi mas pio cu esaki, orkan na Sint Maarten por ehempel, nan ta bisa cu nan ta sinti falta di liderazgo di gobierno, cual ta algo for di tempo di Covid mi a tende. Naturalmente no a trece un leadership nobo, pero mi ke toch tende di Nolly su banda kiko ta kiko ta kiko ta haña den banda ey, pasobra hopi hende ta bisa cu e management, crisis management, e management gedeelte gobierno di Bonaire no tin. Anto desey ta e locual cu den hinca hende den panico of ta trece informacion mitar mitar. Mi ke sa di Nolly con e ke pak esey an den su rol como gezaghebber interino, con e ke mehora e leadership, anto ki su opinion ta riba e parti ey con ya gobierno ta deal cu tipo di cosnan caminda cu nan mester para fuerte pa guia su pueblo door di temponan devastador. Mi dos pregunta ta bay over di cambio di clima, mi tin cu corigi Nolly, Nolly a bisa cu ta LNV a laga haci un rapport di clima, no ta corecto, ta EZK, Economische Zaken en Klimaat, mi conoce e ministerio masha bon, so ta casi tur dia mi ta eynan. Un den motibonan cu mi ta eynan ta cu desde un par di aña caba Nolly mes sa di mi, Mi ta boga masha pisá mes pa Hulanda involví hóbennan boneriano den nan besluitsvorming. Ando un de beleidstemanan ku nos ta bezig kuné ta klimaat, pasobra mi ta haña ku hóbennan boneriano, mirando ku nos komo isla ta sufri di kambio di klima, e konsekuenshanan, ta nos mester yuda pensa bin ku solushonnan pa mitigá esei. Dos siman pasá mes nan a invitá mi pa bai huntu ku delegashon ofishal di Hulanda, Alemania, kaminda nos a papia na International Climate Conference, Kon Boneiru su situashon ta, anto kiko nos ta nos ke hasi, ki solushon nos tin pa bringa esei. Pero di parti di Boneiru mi no ta sinti ku tin e mesun urgensia, mi no ta sinti ku di gobièrnu nos ta bin ku kon ta bisa awareness campaigns, kampaña pa hasi nan konsiente ki ta kambio di klima, kiko por e efektonan por ta. Bia pasá Van Huffelen ta ten un piskadó ta kont'é asuntu ku no tin piská, esei tambe tin debe ku kambio di klima pa motibu ku e temperatura di awa ta kambia. Bo ta haña ménos piská. Dus nos ta mirando kaba konsekuensia di kambio di klima, kiko Nolly ta kere nos mester hasi i kiko gobièrnu su ròl por ta den e situashon aki. Promé ku mi kaba, lastu zin, mi a mira un burgemeester di Utrecht ta bisa ku di gobièrnu sentral nos mester pidi mas tantu sèn pa nos mes por implementá solushonnan pa mitigá esei. Ki ki Nolly su ròl ta den esei? Ki Nolly ta pensa ku nan komo gobièrnu por hasi pa trese e pueblo konsiente ku algu ta pasando aki no ta awe pa mañan, ta pa semper, dus pa nos prepará nos mes bon kontra kambio di klima. Danki. Danki, señor. Bo ta konosi? Hopi hopi pregunta. Asuntu di Cambio di clima ta algo cu ta complica. E parti loke mester sosode ta con nos ta soru pa crea mas vegetacion riba nos isla. Con nos ta bay soru pa awa cu ta cay riba nos isla Keda aki. keda riba e riba e Subsuela. Keda den subsuela, si. Of bay bou di tera. Ke men manera nan Ah, cu dam, por ehempel, si. warda Si, si, awa si. bou di tera. Ja. Dus evita cu. awa ku ta kai, awaseru, haña un uso optimal. Tin hopi posibilidat den mundu pa nos por hasi bon uso di e awa ei i tambe sòru pa tin un vegetashon tambe anto di matanan djakini mes, matanan lokal. Nos no mester bai skohe pa bai Ku laga bisa nan loke nan ta skibi den buki komo uitheemse planten. No komo digo, Nos di ta bisa, afó. Mester si importá mas. planta nativo, esei lo yuda nos inmensamente. Esei ta un parti lòs. Esei mi kere awor aki pa mi kontestá. Tin un otro pregunta over di. Kon ta man, di, e ta sinti falta di maneho ora tin krísis. Sí. E toka el a mira den bo si bo hasi. Wak. Ya, mi ke pa bo bai kap af. Sí. Ami tin e parti ami ta ami semper ta skohe pa duna informashon. Anto ora bo a duna informashon ta nifiká profundisá bo mes Den e materia. Den e materia. Kiko mi ta hasi? Hopi ta lesa masha hopi mes, pero tradusí loke bo a lesa den e situashon lokal. Di Boneiru, si. Korekto. Mester mas sèn di Hulanda? Hulanda mester pone mas sèn pa nos mes disidí? Ami ta kere ku tin hopi ehersisio ku por hasi sin mester di sèn. Loke si mester ta boluntat. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Ami ta na liña ei? Si. Ok, bon tardi. Bon tardi. Tende, promé kos mi ta kier a puntra Nolly, no? Ku ken nos tin ku kere? Paso si Meteorologische Dienst di Miami òf di Merka ta bisa ku ya e situashon a pasa nos bai kaba, anto ainda nos ta wardando ke tin ku pasa ke mi sa mas ken mi tin ku kere. Esei ta un pregunta na Nolly. Anto e otro un kos ku mi kier a bisa Nolly, ku esaki ta ami su deseo di kurason, Mi ta deseá pa nan kambia e puesto di Nolly komo gezaghebber interino, hasié gezaghebber, anto hasi esun gezaghebber ku. Ok, nos a, nos a comprende e ultimo e caba. E te fácil parti político aki hoy. E promé. Tin, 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 no, no entendí otro. Oyente, bo ta na liña. Dame Ya, entendí. bon tardi nochi, bon tardi Dal bai. Nolly, aki ta Alfred, mi Sí. ta siguiendo e informacion di parti di nos gezaghebber interino, a mi ta Gezaghebber, gezaghebber. Gezaghebber den funcion awor aki, Sí. mi ta aplaudié su forma cu la bin ta dunando tur e informacion e ultimo dianan aki y mi ta kere cu ta nos e locual cu e ta bin na haci un apelacion riba e publico y media pa nan sigui en berdad E informacionnan corecto. No no bay ta cuestione, pasobra e ta den Chief Commando awor aki, nos ta den proceso di crisis y mi ta kere cu nos tin cu evita cu en bes di nos yuda cu informacionnan, nos ta bay den asunto di cuestiona cierto procesonan cu no ta canando segun nan for di den futuro of den pasado cu no ta bon. P'esey awor aki nan mester sigui su instruccionnan, anto nos ta sali bon for di e proceso aki. Masha danki. Sigur sigur. Eso di di Eber di Koenig gezag la ke banda son tape aki. Pero e e e ta bisa si tin e ta bisa noticianan No, wak. Ora ku nos ta papiando di weer un bia mas bo no sa kiko ta sigui bin bo tras ke men manera nos bisa ora te e rabo. Si. Por ta e e wowo of e wowo ku ta formando a pasa, pero por sosodé. E por kambia aki rat. Korekto, ta ta nos no tin esei. Unpredictable. Korekto, nos no tin esei den man. Dus loke nos tin ku hasi ta a base ku loke nos sa, ku nos haña for di e e e entidatnan ku ta responsabel pa e informashon, nos tin ku kana e kaminda. P'esei mi a bisa for e kuminsamentu di programa nos ta sigui un liña. Ya. Paso si nos no sigui e liña un bia mas nos ta brua tur hende. Ta p'esei e I e liña awor ku nos mester skerpi ta loke gezaghebber di Boneiru ta papia. Korekto. Miami por interpret'é un manera, Barbados por interpret'é un manera, Kòrsou por ta esun di nos aki nos tin ku sigui. Korekto. I te nos por pone un responsabel p'e tambe. Korekto, by the way. Loke mi ta puru mo di hasi ta. Nogmaals, un bia mas, duna informashon a base di lokual nos ta disponé di dje. Dikon? Mi tin un responsabilidat grandi pa informá mi pueblo. Pero ora ku un kos bai malu tambe, mi mester por bisa tambe mi a hasi un judgment robes òf e asuntu aki pa otro biaha mi lo hasié den un otro forma. Sigur, sigur. Anto esei ta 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 duna tambe e parti ku nan ta bisa obiektivo i bo ta traha ora pa un forma profeshonal ku pa e siguiente biaha bo ta mion prepará. Korekto. Paso despues ku e tempo tempestat aki pasa nos, nos tin bai evaluá kiko bai bon, kiko bai malu, kiko lo por mihó. Henter bo plan di aanpak ta wòrdu evaluá. Korekto, evaluá pasobra Kuantu aña pasá nos a ena un situashon asina aki? Ta bastante tempu pasá. Ayera Stanley Brown a skibi shen, dos shen kuarenta i sinku aña. Sí. Na diesocho shete shete. Korekto. El a pasa asina e mes kos, mes kos na Zuid, el a kibra tur konvento. Korekto. Na Kòrsou. Anto, anto, importante ta pa e pueblo Sigui tambe laga bisa e informacionnan cu ta sali di gobierno, pasobra esey ta su instituto oficial. Ok. Un pida cu bo prome cu nos ta yama tuma mas yamada cu bo a keda debe mi ta e grupo riba laman. Piscador y enan di yate. Ta loke nos a haci ta e dianan aki ta a bay un carta pa e marina di Harbord Village y e marina tambe di Plaza. Plaza cu e peticion cu nan por laga tur e piscadornan, e nan di boto chikito, laga nan drenta nan, warda e tempo malo pasa y despues nan por sali bek. Esey tambe ta un parti coopera, sostene otro. E yatenan mas grandi tin nan a a opta pa bai ankra pabou di Klein Bonaire, wardando e mal tempo pasa. Dus nan a ser avisa dor di havenmeester ku kiko ta nos por spera. Piska bon tambe kopera bon saka boto chikitu Tur e sunan ku por e saka. havenmeester a haña e tarea pa e tin ku aserká piska bon. Ke men Ta manera un un netwerk. Korekto, si. Ke men di instansia òf persona A tin ku informá B uno, B dos, B tres, B kuater, B sinku. Asina ta. Meskos ku awe mainta nos a tuma desishon ku skolnan lo no habri awe. Ta. Mañan? Òf si awe, Awe mañan. no, no, si mañan. Mañan nos tin ku tuma desishon ainda. Ki ora? Awe Den den kurso kurso di djawe? djawe mas tardi nos lo Probablemente nos lo tin un red di prensa awe tardi. Caminda nos ta bay duna mas informacion over di e e update di ultimo ora. Anto basa riba esey lo Anto basa riba esey ta tuma decisionnan kico ta sigui y pakico si, pakico no. Caminda nos como Profesionalnan tur ku sinta huntu ta disidí t'esaki ta e kaminda ku nos ta sigui. Mi ta mira bo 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 hefe di komunikashon si bosnan tin un emergency radio of un emergency no, no tin no ta eksistí si dal bai kaminda ku e ta Nos nos ta purba kon bai nochi si dal bai nos ta purba di komuniká di tur sort di manera awor aki si. Pero e ta existi si na Boneiru, solamente nos tin cu activa tur e locualnan nos tin palabra, paso prome cu Covid ta tin e palabracionnan ey, pero tin asina tanto diferente puntonan cu nos tin cu bolbe pone atrobe den servicio, anto esaki ta uno di nan sigur. Ok. Bon, mi ta kere resti aki, bo bo mensahe. Despues djaki, pa loke ta bini awe tardi, loke ta bini por eseba mardugá, mañan mainta, kiko nos mester hasi? Promé kos ta keda trankil. No drenta den pániko. Mas trankil bo keda, mas mihó bo por pensa. Di dos, semper safety promé. Safety pa bo mes y despues safety pa bo famia y bo alrededor. Di tres, si bo por yuda otro, saca man yuda otro. E por ta den tur forma. Si tin algo a sosode Tuma kontakto ku bo mester di ayudo, tuma kontakto ku e meldkamer na number di telefòn nuebe djesun pa asina e snan ku ta responsabel pa bai den akshon ku nan por bai den akshon den un forma koordiná. Si nos por sigui e liñanan di pensamentu aki, ta nifiká ku tur hende por haña na su debido tempu e atenshon. E yamadanan ku nos hasi na komunidat, komunidat ta reakshoná den un forma hopi positivo. Sigui reakshoná positivo. Un pida chikitu kuminda. Supermerkado ta keda abrí un tiki mas laat òf tin un Esei ta, no, esei ta desishon di nan mes. Nos a splika Pero bo ta pidi tambe, no tin mester di bai kumpra bini saki aros ku si No, no mester di esei. Ya. Pasobra ora bo kumpra di mas tambe, se para hopi tambe tin kos ta daña, no? No kompra di si. Ke men si un paki aros si bo Asi normal. Si, si bo kumpra dies paki di aros e e por haña gurguru. Par di nan por haña gurguru. Ke men evita esei. Anto Nos lo bay usa y keda usa e medionan di comunicacion mas tanto cu ta posibel y nos ta haci un peticion na medio di comunicacion yuda nos pa e mensahe, e informacion yega cerca pueblo. Nos tambe ta purba haci adaptacionnan caminda necesario, por ehempel nos a haña informacion cu nos mester duna informacion den otro idioma. Awe mainta nos hacié den dos idioma, Papiamento y Hulandes. Awor aki nan ta pidi pa no, gebaren. Ah, esun di hendenan cu no ta. Si, gebarentaal pa pa tambe nos. Hendenan cu ta deshabilita. Si, pa pa duna informacion na nan tambe. Nos wak con e situacion ta desaroya e dianan aki y nos lo purba di complacé cu e peticion y tambe. Y un bia mas, mi ke termina, bisa tur hende semper bay den algo di desaster tambe, of crisis, of como ke yam'é, mal tempo, tempestad, semper tin cosnan positivo tambe, pasobra despues di awacero nos naturalesa ta bria. Danki Nolly, forsa, sabiduria, pasenshi, perseverancia, nos ta pasa den esaki tambe manera nos ta pasa den tur otro crisis. Shownan, te mañan, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.